Ayaz dede bar. Ayaz dede ketire podarki, kogda biz yuqlayıq. Men isteyim şiir yahşı aytmağa, da sluşatsa yapmağa babanı, ananı. Soñ mağa Ayaz dede bahşış berecek. Men isteyim tank. O yaşay qayda qar yağa. O toplay sankalarğa, soñ, soñ kiçkene balalarğa o olarğa bahşış bere. Ayaz dede bar, podarki razdayot. Ayaz dede kerek, ştobı bizge çoq podarkalar ketirdi. Ayaz dede bar, baqsı ketire. Ayaz dede yoqtır. Ana, baba bahşış ketire. Ya napisala pismo Dedu Morozu. Ya hoçu domik Свинкой Пеппой и есть всей семьей. Ya ne znayu. Na sankah же letit. Prosto letit, letit, letit i vse takoye prочее. Stavit. Çto stavit? Kak eto çto? Podarki. Ayaz dede Laplandiya yaşay. Bahşış bere. Ya o qayda yaşay? Men isteyim Ayaz deden qoqla.